Salli wa sallim ya salam ala nabi khairil anam wal ali wa sahbil kiram. Para muhibbin rahimakumullah, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayyut turuq aqrab ilallah wa ashaluha ala ibadillah wa afdaluha indallah." Wahai Rasulullah, apa jua jalan yang paling dekat kepada Allah? Ini jalan kepada Allah ini banyak jalan kepada Allah, sebilangan napas-napas kita. Nah, cuma jalan apa wahai Rasulullah yang paling dekat kepada Allah? Jalan yang paling mudah atas hamba-hamba Allah dan yang paling afdal di sisi Allah. Faqala ya Ali, alaika bidawami dzikrillah. Ujar Nabi, wahai Ali, lazimi, kekali berzikir kepada Allah. Orang yang selalu berzikir kepada Allah, itulah jalan yang paling mudah, jalan yang paling cepat menuju kepada Allah. Qala kaifa azkuru ya Rasulullah, bagaimana ulun berzikir wahai Rasulullah? Kan zikir banyak, nah apa zikirnya? Faqala, ujar Nabi kita, ghammit aynayka wasma' minni thalatha marrat thumma qul mislaha wa ana asma'. Wahai Ali, aku melajari ikam zikirnya, zikir yang paling cepat, zikir yang paling mudah dan paling afdal di sisi Allah. Pejamkan matamu, dengarkan daripadaku 3 kali, kemudian kata ulihmu seumpamanya dan aku mendengar. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengata la ilaha illallah dalam keadaan memejamkan mata 3 kali, dan kemudian dikata oleh Sayyidina Ali seperti demikian pula, la ilaha illallah 3 kali. Nah, ini sudah menunjukkan bahwa zikir itu yang paling baik kita perbanyak, yang paling baik kita kekali adalah la ilaha illallah tadi. Qala Ibnu Abbas, makna la ilaha illallah la nafi' wa la dharra wa la mu'izza wa la muzilla wa la mu'tiya wa la mani' illallah. La ilaha illallah itu apa artinya sehingga menjadikan dia zikir yang paling utama? Jangan lagi la ilaha illallah itu diartikan dengan tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah. Itu zikir orang hanya berislam. Orang hanya berislam kan? Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang disembah sebenarnya selain Allah. Itu orang mu'allaf. Kalau kita sudah puluhan tahun Islam, kadang macam itu lagi artinya. Jangan jadi mu'allaf berumuran. Nah, apa arti la ilaha illallah? Tiada Tuhan yang disembah selain Allah. Jangan lagi itu artinya. Ibnu Abbas mengata, la ilaha illallah itu artinya la nafi'a wa la dharra. Tidak ada yang memberi manfaat, tidak ada yang memudaratkan. Wala mu'izza wala mudhilla, tidak ada yang memuliakan, tidak ada yang menghinakan. Wala mu'tiya wala mani'a, dan tidak ada yang memberi dan tidak ada yang mencegah illallah, kecuali Allah. Nah, itu artinya la ilaha illallah. Jadi waktu kita mengucapkan di mulut kita la ilaha illallah, di hati kita ini meyakini bahwa tidak ada yang memberi manfaat, tidak ada yang memudaratkan kecuali Allah, tidak ada yang memuliakan, menghinakan kecuali Allah, tidak ada yang memberi, tidak ada yang mencegah kecuali Allah. Nah, itu yang dalam hati kita yang bermain waktu kita mengucap la ilaha illallah tadi.
Para muhibbin rahimakumullah, la tatruki dzikra li adami hudurika ma'allah fihi wa dzalika li asbabin thalath. Jangan kau tinggalkan zikir karena merasa tidak bisa hadir hati. Jangan kau tinggalkan zikir walaupun hati lupa kepada Allah, karena ada 3 sebab. Kenapa sebabnya kita disuruh berzikir walaupun hati lupa, walaupun hati ingat dunia, tapi mulut jangan putus berzikir. Pertama sebabnya, inna fi dzikril lisani iqbalan ala Allah bi ba'di jawarihi wa bin kita'il lisan anhu ghaflatun wa i'radun anhum bil kulliyah. Kalau kita berzikir lisan, hati kada, berarti ada di anggota tubuh kita ini satu yang menyebut Allah, yaitu lisan. Kalaunya perai, maka seluruh tubuh kita kada ada yang menyebut Allah. Jadi biarpun hati kita lupa, lalai, tetap mulut kita zikir, supaya ada bagian tubuh ini yang ingat kepada Allah. Satu itu. Yang kedua, inna fi dzikril lisan tazyin jarihatin min jawarihi bila ibadah. Bahwa zikir lisan itu menghiasi anggota dari anggota-anggota tubuhnya dengan ibadah. Yang ketiga, ini yang dimaksud oleh pengarang tadi, inna fi dzikril lisan ta'arrudan li nafahatin rabbaniyah min sya'niha ayyakuna sababan liyaqadhatil summa hudurihi sababan liyaqadhatil qalbi summa hudurihi summa ghaibatihi amma siwallahi ta'ala. Bahwa kita berzikir lisan, ingat ke hati kada kah pokoknya aku 1000 sehari, yang pikiran tenang gak pikiran kada kah pokoknya aku zikir tu la ilaha illallah 1000 sehari. Nah itu adalah merupakan mananai, nah bahasa kitanya mananai, pemberian Tuhan yang satu saat nanti itu bisa membawa kepada zikir mulut, hati yaqazah. Hati yaqazah itu macam apa? Di mulut la ilaha illallah, di hati la ilaha illallah. Itu sudah bangun ngarannya hati. La ilaha illallah, di hati mengiringi juga la ilaha. Nah itu sudah bangun. Ini ada kemajuan daripada yang pertama, mulut la ilaha illallah, hati kemana-mana. Nah bila sudah hati kita yaqazah itu, kita ada harapan dinaikkan oleh Allah kepada zikir mulut tapi hati hadir. Nah hati hadir itu macam apa? Mulut kita la ilaha illallah, tapi hati kayak tadi, tidak ada yang memberi manfaat kecuali Allah, tidak ada yang memudaratkan kecuali Allah, tidak ada yang memuliakan kecuali Allah, tidak ada yang menghinakan kecuali Allah, tidak ada yang memberi kecuali Allah, tidak ada yang mencegah kecuali Allah. Nah kalau di mulut kita la ilaha illallah, hati bisa seperti itu ngarannya hudur sudah masuknya. Nah kalau sudah kita bisa hudur macam tadi, kita ada harapan naik lagi. Nah, mulut kita berzikir, tapi kita kadang merasakan kita yang berzikir. Ibarat di kiau orang, kita kadang menghirani lagi karena sedang asiknya dengan zikir itu. Nah para muhibbin rahimakumullah, jadi zikir yang paling baik untuk kita perbanyak adalah la ilaha illallah tadi. Nah dalam kesempatan ini ulun akan meijazahkan zikir la ilaha illallah ini secara umum, sebagaimana yang pernah dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah tadi. Nah jadi caranya itu adalah memejamkan mata. Nah, lalu ulun berzikir 3 kali.
Habis itu hanya jamaah sekalian menyambung 3 kali. Nah, sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah SAW tadi. Jadi memejamkan mata itu mulai ulun la ilaha illallah itu sudah berpajam mata sampai kina tuntung menyahut la ilaha illallah. Jadi 3 kali dahulu, nah hanya kina disambung 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Jadi zikir la ilaha illallah dengan cara seperti tadi, ulun mengambil ijazah kepada Abah ulun Syekh Ahmad Mughni bin Ismail. Beliau mengambil dari guru Sidin Said Muhammad Amin Al-Qutbi, dari guru beliau Syekh Umar Hamdan Al-Mahrasi, dari guru beliau Syekh Al-Ustaz Fali Al-Zahiri, dari guru beliau Abil Abbas Al-Araisi, dari guru beliau Abil Qasim Al-Wazir, dari guru beliau Ahmad bin Muhammad bin Abdul Kabir, dari guru beliau Abil Mahasin Yusuf Al-Wasi, dari guru beliau Abdurrahman Al-Magzub, dari guru beliau Ali As-Sanhaji, dari guru beliau Ibrahim Al-Paham, dari guru beliau Ahmad Zarruq, dari guru beliau Ahmad bin Uqbah Al-Hadrami, dari guru beliau Syekh Yahya bin Ahmad Al-Qadiri Asy-Syarif, dari guru beliau Ali bin Muhammad Wafa, dari orang tua beliau Muhammad Wafa, dari guru beliau Abi Sulaiman Al-Bakhili, dari guru beliau At-Taj Ahmad bin Athaillah As-Sakandari, dari guru beliau Abil Abbas Al-Mursi, dari guru beliau Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili, dari guru beliau Abdissalam bin Masis, dari guru beliau Abdurrahman Al-Attar Al-Madani, dari guru beliau Taqiyuddin Al-Fuqayyir Al-Madani, dari guru beliau Ahmad bin Buna, dari guru beliau Abi Marjan Al-Ghawth Al-Maghribi, dari guru beliau Ibni Hirzihim, dari guru beliau Imam Abdul Qadir Al-Jilani, dari guru beliau Abi Sa'id Al-Mubarak, dari guru beliau Ali Al-Hukara, dari guru beliau Abil Faraj At-Tarrasusi, dari guru beliau Abil Fadli Abdul Wahid At-Tamimi, dari guru beliau Abi Bakar Asyibli, dari guru beliau Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi, dari guru beliau As-Sari As-Sakati, dari guru beliau Ma'ruf Al-Karhi, dari guru beliau Daud At-Ta'i, dari guru beliau Habib Al-Ajami, dari guru beliau Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, dari guru beliau Al-Imam Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dari guru beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengambil daripada Jibril alaihi salam, dari Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dengan ini sanad ulun ijazahkan zikir la ilaha illallah kepada jamaah sekalian. Nah, mudah-mudahan dengan adanya ini berkahnya nang mana sudah berzikir la ilaha illallah bisa lebih kuat, lebih kukuh, lebih mantap, dan tambah banyak lagi. Dan bagi mereka-mereka yang belum ada ketentuan dalam sehari untuk berzikir la ilaha illallah, mudah-mudahan dibukakan Tuhan hati untuk menjadikan la ilaha illallah sebagai wirid, sebagai tugas harian yang diamalkan. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.